Okay, a si ahcun scale timi kha ziang a si timi kan rak zoh sal ding i, scale kan timi cu music note maw, lungkhat ziang awn khal a si le, ziang vek i awn khal a si le maw, a rhythm ziang vek a si i, a awn a ring a dim a si khal le, note pakhat maw, tang timi te, ting timi te, khami note pakhat tete kha, khavek note phunphun kha i hiti pakhat hnu pakhat i do, re, mi, fa, da, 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 ti vek i kan tum i, khami khavek i tummi kha kan ti men ding. Kha kha scale ti a si. I scale ah khan a phunphun a um, major scale a um, minor scale a um maw? Major scale, minor scale, nak rak ngan ding i. Major scale, minor scale a um. Cule himi sung hmanh ah hin theory tampi kan zir vivo si le diminished scale pawl, augmented scale pawl a um lai. Cule minor scale sung ah khan a ṭhenhran kha um vivo. Sinan a thupi bik kan zir dingmi a thlungpi bik cu major scale a si. Major scale hmanh ah basic scale an timi cu C scale hi basic scale tiah theih a si. Ziangahtile himi C scale hi music kan zir tikah zirnak ah hman bik a si. I minor scale te kan zir khal a si le, A minor te kha hman bik a si. I himi hi ziang ruangah tile himi C scale hi a simple bik, piano kan tum tikah a lungdum pakhat hman a tel lo maw? Lungdum va hman khi piano tum thok pek, kei tla ka rak thok pek lai ah a har zetmi si. Piano lungdum hman i khami dum pawl, a dum pawl tel i tummi chord pawl kha ka rak huphurh zet ṭheu. Cumi a si i, kha kha himi major scale, C major scale ah hin a lungdum pakhat hman a tel lo. Cumi a relative minor an timi A minor scale khalah zianghman lungdum a tel lo. A rang ṭheh in maw? I piano par in a tum tikah C sin na thok a si ahcun do, re, mi, fa, sol, la, ti, do. Khami ah khan lungdum pakhat hman a tel lo ding. Cucu basic scale i umzia cu a si. I scale timi kha, khami phunphun scale pawl kha a ṭuat i ṭuat thei a si. I hiti tum i by heart top si lovin a ca in zir thei a si. Cumi ca i zirnak ning khan formula hmanmi a um. Cumi kan formula hmanmi cu kan i Mirang ṭong pa ai hmang pawl ti cu Australia ram ti vek kan zir dan le India ram kha kan zir dan phunphun in maw a um i khami ahcun kannih kan hman dan cu tone, tone, semitone, tone, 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 semitone. Theithiam lo kan um pangah T kha tone tinak a si i, S kha semitone a si i, semi timi cu a hrek tinak a si ko i ti. I American pawl hman ve dan ahcun whole note le half note ti nan hmang ve leh thung i, himi hi whole an ti, W kha, H kha half an ti i, Kawlram um pawl hrangah ziang ti vekin nan hmang, khuimi nan hmang sawn ka thei cia lo i, asinain tone timi le whole note timi cu an bang aw. Semitone timi le half note kha an bang aw, himi scale thuhla kan rel tikah maw? Cucu a si. I tusun i kan thiam tengteng ding ka duhmi cu major scale hrimhrim i a formula cu tone, tone, semitone, tone, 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 semitone kha kha a si. I tunah hin D major scale hawl ding si bang sehla, D kha kan ngan thok ding, D sin D, E, F, G, A, B, C, D tiang kan ngan ding. Cumi ah khan himi formula hi kan ben ding. Cumi umzia cu D le E karlak ah tone a rak um ding i, E le F karlak ah tone a rak um ding i, F le G karlak ah semitone a rak um ding. Cutikah himi ah hin sharp le flat pawl kan thleng a ṭul, kan rem a ṭul ding. Cumi ruangah kha kha theih a ṭulnak san a si. Curuangah tusun hrangah cun kan theih ding ka duhmi cu major scale formula, tone, tone, semitone, tone, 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 semitone. Cumi cu kan thinlung ah, kan thluak ah ret ṭhat hmak si mai. Cumi cu tusun hrang i kan theih ding ka duhmi cu si. I khami kha piano in ka run tum ding i, cule himi hi a solfa in kan sak ding a si le cu Ka umnak hmun hi a rem tuk lo i a lang fiang thei maw ka thei lo i, solfa in cun si hi do a si i, hihi re a si i, E hi mi a si i, F hi fa a si i, so a si, G maw? La, ti, do. Cumi cu a umdan tlangpi a si. I tunah hin ṭha tein nan zoh a si ahcun, himi C le D karlak ah hin a theithiam nan um ding i a theithiam pawl cun piano i ka tum tikah khal ka sim fiang leh ding i C le D karlak ah hin lungkhat a um. Cumi cu C sharp lo le D flat tiin theih a si. D le E karlak khalah lungkhat a um. Cumi cu D sharp lo le E flat tiin theih a si. Asinain E le F karlak ah hin lung zianghman a um lo. Ziangahtile himi semitone a si cia ruangah himi cu a peh aw cekci maw? Cule F le G khalah hin a karlak ah lungkhat a um. Cumi cu F sharp lo le G flat kan ti maw? Ai, cule G le A karlak khalah note khat a um. Cumi lungkhat cu C scale ahcun himi cu dum a si ding. A dum cu G sharp a si lo le A flat tiin kan thei. Cule A le B karlak khalah cu vek thotho lungkhat a um ding i A sharp lo le B flat a si ding. Cule B le C kha an peh aw, semitone a si ruangah maw? Curuangah semitone ti umnak E le F karlak ah zianghman a um lo. Cumi cu solfa in kan thei a si ahcun mi fa, mi le fa hi a nai aw ringring, a aw khal a nai. Cule ti le do khal a nai. Cutikah solfa kan sak tik khalah himi pawl an aw hi a nai deuh cuang maw? Cumi cu a tlangpi thu i, a umdan tlangpi thu cu a si. I cucun himi formula hmang hin neta ah scale dang pawl hmuahhmuah tla ha scale kan zir vekin khan ka rak ngan ding i, ka tumtah dan cun a zoh le a zir a olsam theinak dingah ti a hminsinnak ah khan C scale ti khan video pakhat ka tuah ding i, D scale ti khan, C scale cu mi kan ring ding i, D scale kha video pakhat ka tuah ding, a ngan in ka ngan ding, cu ṭheh ah himi formula hmangin kan ṭuat ding, cu ṭheh ah E scale kan tuah leh ding video dang ah, cule F scale kan tuah leh ding, khatin video dang teten kan tuah ding, ziangahtile a zirtu hrangah khan khati a hawl le a zoh kha a ol sawn ding ti ka ruah ruangah a si. Cucun kan rak ti ding. I cumi cu si hrih phot sehla, tu ahcun kan theih ṭulmi kha voikhat tein ka rel sal ding. Kan theih ṭulmi cu basic scale kan timi cu C ihsin a thok i C tiang a cem. C ihsin thokmi do, re, mi, fa, so, la, ti, do kan timi kha a si. C kha do a si i, D kha re a si, E kha mi, khati khan a zaten hi nan hmuh vekin. Cucu a si kha kha kan theih a ṭul. Cutikah a umzia cu na hlasakmi ah khan do ihsin so tiang, so a feh a si ahcun scale in a tum tikah a umzia cu C ihsin G na feh ding tinak a si. Maw? Cumi cu a umdan tlangpi a si i, kha kha tusun hrangah cun si hrih phot sehla, cule keyboard parah ka rak tum ding i ka rak sim fiang sal leh ding.